Nindara ni tani proof tong ni sakatana nindara. Da tas cawan video rok tanggo tang tong reko tino tong oma hero samata kana di pena nago hakin chota Gini ni manani mobile lock daman kan jabrong. awla ang suge tang khasino khana make thana wa che khane ni na rakha ko chau Ada kuno phone rok ni mana ke kuno proof rok tong haita phone rok. apuno no man khana man ni ga ko khana da kai o ang bu khana bu bindo lo chauta Lai thangjak chalo khoroksa tiprasa phatra hastu samongkhai tongnai Robi Deborma sak sachono kotok sori thika aboni yagulo seng kam ke saimaka bo je thimani karon ke bini beri bai wala laise thuni seng saimaka tarpore keno seng bini hamjama brenyo call khai message kai sengka sengmani pore keno seng video sramka a video norong no ykhonke description link riwi rijak enti thangane norong a video nainai di tinini o video ke seng Robi Deborma ni bini nog nokni borok bai kam hamya kok saka kam hamya kok samani yagulo bini bai sono belai keno te bakha dukon nan take bini ke ni khobor sono sai khana raka an ke bahai ke oma ke phat ke thei manan thik no age an ke thina rokni saute o beri bai ano sakak di o beri belai keno te ani live jala ro oma he podre pothni sai khana raka bini bai belai keno sarai ke Robi Debormani bini bai ta aboni pore keno je Robi Deborma Kerala o samongkhai tongimani a bini bara malik bosongno sai khana raka manake kaisa voice record khai kok sai rohokata a kok norong khana nanyang ke khana nadi tabuk वो लड़की नंबर 1 है लड़की ने उसको इसका ज़िंदगी ख़राब कर दिया ये कौन सा लड़की है हमको नहीं मालूम है हम नहीं देखा मगर उसने इसको बहुत परेशानी करके चला गया वो ठीक है उसका माँ को ऐसा बोला Aw ke norong o je voice record khanai nei makana ang to kunphan chalia o jagabo norong se tabuk o voice record khanai pekheng ke ba ang o jaga te tam sana ba norong no wansungna dita o jaga sabni sa ya abri sabo he diba songo jaga abri ni mungbo nana thangleya kubi ko angke oro oma hase Robi Debormani bini bai bosono sai khana raka tabuk gethei tu butei ani dara ani manani phun tubui tongo a phuno purup tong hani bo sai khana raka sono Robi Debormani bini bai Aw a mobile tam jani bo purup tong sumbo tabo kamke saimia jodi senorong o purup jodi tamo tong a jaga sabni saya sabni tamo a purup jodi senorong nanya musungke sini channel no subscribe khaidi te like khaidi o video share khaidi next video ano purup tamo tong abonorong joto saimanai he diba ani wansum mungke oro oma khaise ke bosra jora hamjak laine te oma khairokbo tangladi tabung norno nukona sini Robi Deborma koroksa tiprasa phatra hastebo samongkhai tongnai bini langmano bo oma keno kosto khaine sajoi kelangkana thikno o jaga Robi Deborma se bini berino kubi hamjakma bagai risirok tikena thikno Robi Debormani simina sayang khana o jaga wansote kelayo khaboni tagote bukusong bini berini bo kisa sale saya tongo he diba awon bisingno o Robi Debormani bini nog nokni borok belai khana te bakha dukho nanglai jak awon bisingno sengka hamya kok salai kya burungni kini kesaro tamotong tamke malakya abro nong joto khana nadi jori sunrong o video sajak tongke like te share khaidi channel no katalke subscribe khaidi next video seng oboni video haina hai sramnai je Robi Debormani mobile purup tamotong jeta Robi Debormani bin dara purup tubui tong potabok phatra hastini a purup ungkha Robi Debormani mobile he diba o video share khairi di hambai norok jotono hello o nang Robi Debormani bin baidangkha asal da o nang bai ko nang mane kokrong na salai ne call khaimenta je tabuk sai dongkha Robi Deborma je nokbara tongmani phatra hastebo a bara malik tabuk sai dongkha bono delino call khai jalaro thuna sana somoria duty khane somoria hane bo buri bajani kok sai jongo tabuk burini ago manakhe bu buri bajani kok sai jongo tabuk chlani bini ma bawo sono sai dia buri sabang bu sai me hane sai dongkha ta sini thane a recording sobai jak tabuk bujikha tamo bo buri be chama bo a bini buri kok samrok nonganta hai hane a je bo bara tongmani Robi Deborma a bara malik sai tong tai ko bono delino call khai risirok ti wala laifo delino ta angke a bara malik sai dong tabuk Robi Debormani life nosto khainai a berinyo delino call khai jalaro duty khaina rok jalaro mai delino risirok ti hintai ko agi rogobo Robi Deborma ani ko khana gade agi rogobo Robi Deborma teren roni baklai rok thina naikha porla la manake lekina rogobo
tabuk a fatar hasini borok baksa bo saitong do agi rogobo a beribano wala lainai wase wani ele tinok rogobo thinarok nai to kain tai ko amo ge ko bini beri banyan amo tuno bo saka do kol khayo amo hairo ko sawonga bong amo u hamza laima bisingri u bin bihna amo haira amo kiweza amo hairo bangna kiweza gri chawta ge hapan da tin hamsa layu tabuk a je bini life no beris nosto khaine bara mane ro ke saitong tai ko bini nok nok ni borno sai de nai 너 버리니 코랑로 나 바해 크나 어제 어제 비니 비긴 코랑다 뭐 bubo a je call 어제 recording 나다 abo bini berini khorang no seng kam 나랑 바해로 seng beri ba kam hamya kok thoma ke haini saka ang bo bai mane ke ang bo ba je walaine kok saya koi painai mane ke bo phaso nor ni nogo thanga hinbla sai ri rok phun rok tuna hanai anga puno kure haikelen ramabo aboni pore ka keno borong tafro kisa wala laja kono robi debroma bai ano asala ano kol khaja kukui buro bat digirong halo buro baineng chunga ngoi jaga tag mono thanga ai chonga amo kisa kok khana nge kisa khorang no ekdom kongja nge sungriya bono kat khari ka do kon ga agi bat ke mang kol khakayu da ke aboni pore keno bri no thanga nai hanya kisa mana ke Instagram tei video calling kok sapro phelaro nungi phuno hinta ngaboni pore keno call aro tampu logo phulugo ba ingeno call toni rekha pore keno phungai se boke thikani khana pung ke aje taw Kerala ni borok saitong phungai se thuyani khana ha phungai khana mana thimani olok khana ka hanta hacha boke buriga tabuk sung je saima mangke Kerala ni borok ke ba saitong kha aje bo thunya nai puru a beri bai robi devroma video calling khainai berino manake berino duri rok phunu ki chokhanai saitong khata iko Kerala ni borok ya bono kubi ko khadi tang kono musaleng la non ke saro khadi tangri ko kolo khadi saka beri call tori ne khakeno manake thika haita robi devroma khainai Kerala ni borok salai kata tabuk a bering ke to gos yang itong layo ang je bo bai hani kisa kok ma samase aboni pore ang kono contact khaimale bo bai hanai thimani suru se saime po a beri buni khukti se khana po aba heta ma saka no no ko ye ni ko khaya norong ke a beri bai kam hame ko ga sane le norong singna si ha ke mia sin no go ke tabuk tam rong ne ke sa no yang go tong gai ubu sai thima ba phungo se hanya ngoni ta musa se phanya mang lewu jong ni ngai na he ka ngai tung na he ka ba thari ko sina he chu phanya ni sama phayang tong ga buibu masang ja bu sai thima se ta kon sok we kong ke sungu na he ka ta ngai ke kisa buni khupi rogo khana ka beri kisa khari thangka rok ni khana ma ta aba haja aba ang 생각 뭐나 미야 생각 파기나 그러니까 와라에도 꼭 방에를 뭐 어머 할래 이게 구글 꼭 사시네 ke beri tam rokani kok saga te gosika kuning ya bai angoro hanya anga bosawana nago tanggui ditune jinchonga ang 생각 해본 뭐나 아기 디나 보사도 아니 제만 빠이리만 돈이 빠이리네 그 Oma hairok sauta, ga agi ke phaya, ga dinong ko thairi ka ga bobo. Agi ke tun phaya, suno sim kol khayo phunong na phaji bobai. Ni sahorong ke sing haipa na ya chera be chereng mani, ola borok ka hamla chalai sing ka la sim sing jangan. Ni sing na ya ta. Abon ta. Ga ana sauta, ga ang tuna ha kya ma be kok sari pa ka ga mana sau. Thabra phungsari uiri narak bitin sau. Okok to sang. Ga ma bo u chere dong ni ong ko ui bukhara banya na changa sai ka pu thai dikha libo narak dikha hin chaga pu. Ga ma hinga pu ma sikon tong khandi hin chaga pu ga tong tos tong ni ya tong ni namara sana ke abri. Ma bo saka ang ma sikon no tong khan juka ma bo saka hai kino ga bo mi sau. Ang he bo saya bukan ang sengata mana tong khan ing ke saka hin belasan sengata ga bo ing sau. Ngai u arur thang puru
차분히 봉로잇 파는 dolongni bin gusti tong po jaro thabui maiji thanglai pu ngai ajagani borok baidoi tuni ripu atini khanata je o borok maiji thangma jagani borok sauta gasunota abere ke kono kok musapa na kono kok bangla yani seto katana kono bima o sau kono phanang video ko khebur ango nasi tong sau ngai borok bu kun na tuna bu khaya kono boya borok abo je borok samabon soing tinai hain tong ta tabuk a je borong bai samong khane roke sai dong kha tabuk kai hanai nai robe de no borong no sapu salbrum no ang thijinai rok bisi din tongla kharok hanai nai ta ge borong ke aptirong lak rok ni wansok maya abaita je tabu se buru ma sa ka do ge norong apu tamni bagi rok bupti rijoni rok nong ni sa amo hain chau ano buri bai sekan be kam si khaimali an chau tabuk no ni kok bai a je bara malik je sini team kerala tongnai bor ni kok mili dong do excited ber ni kok mili hain tong tabuk beri to bin cari sananya he diba boba tabuk ko buru ko sungmu nung le borok buku mi ka taro tamu ngai jabo a je bara malik ke ba sai tong tabuk bono tong khara chakhare riya dilin o je bo thimen region bebong no berni thani mangsi tabuk selani nok hong kisa sakle di nai voice message sungno roho jak abo sungbo nong no roho nai abo haine thaka ang sungga bono tini phungo sunglai ka ma wai ang buka tong mai ang sungga bere nong ro tong kho na kan rong tuni dikha ku tui so boya sa hoya han tong ka ke roho ka tunoi hoya bro tabo sajan bagi to bu sain kana mle amun bagi nai kata ke tau the ko na la bono ko kana thana hin nai mani tini glass so ko nai tha hin tong lai ke tia sai ke ma tamni thang to na sam bu sai ja ma hai bai ke na santi chen ko tong ni tong thani ni na be bini sala thimen kisa pano bakha kosto he ke ba dukro na jage da tam no ko thana mana kuri jongbo hanga am sai no ma hi thana hin tong lai sung ko kun mo de ke na rak bi ka tini ka bo nge tabuk no rong bono kubi ko ro emna ke pra suba shukrubi sing jana keta sungga ngai tini kai mia kha borok saya nge tini ka ang sungga direct buka tong ma nge thadi kubi ko khati tini ne ni lo gi tong ne beri rok da kunu sa na ke na rok kunu sa la ke bono kutu la ka ngol ko bosawo ani phun na ha dei ani dol lo gi tong nai chabu kinu oma haini chauta bo tini ka ke tabuk nor ni bakhaung ka ke ni wa sumang ka ke ni manai sak sasung da han da thikya na ke a beri be jeba musang je thikya mane ni bakhauta wa pula ngai to bo ke ja ko ne ngai na amun tu bo video calling nung wa tu nai da nung bai ta bo video calling ka ham kurang sai pa ma kono anaji suja dang khana abunta thuida thana bo kono karon tong khana mle je a jagani borok ke sai tong ka video calling kok sapro berenyo duri phungi to ka beri re walai tapore beri call to ni khake no sala direct susat khake abai tai ko video calling ke do gai shoot ama hai ni khorang paya bai video calling khai puro shoot kanon chawo nga pora dress kan pu ungko kan sele mo bai muda muta ang ne ni pluk ta bono abrenyo nga plan lo ngai mani age bo awa hanya bo plan lo ngai hanya pluk da thi bo pluk ta nga asuma sauta ngai to ni dikan sawo nga ang to kol khai ka hai pa no bino no bo je bu ko khai bo an to ti to mya bo wa ti je bo kol me bo ko ni no ke tabuk nor ni motin ke tabuk abre kubi ko gosengi to katana bong kubi ko kasara ta ko kunu bo sailia ko liya je bo sama bon soin no chuta bo tau bro kubi ko sajane che heda gamono ang bo wan su da ko mung sai ne le ana ji thina video calling ka ham kurang sai ta bo ta mun tang sama thina ba bi ba si kazang sama ba ke tabuk noroni bekharo onke abahno wansugina katana ga tung sai ang hai pa ungko kha down ki thanga omo ko no bang lai kha kon mung sa su khalai kana
Abang bagai nate agi sound do kabang man bo sound ang tongnya. Hairok sapano Sabo anja sila aku basa berai. Akok nini mana je sana ke aberai. bobo Aje ang tong ni sanai. kukui sauta angko mano ang mo boy tongnya mo boy tongnya. Ang just ke no se sekak mo try kaji di. Je norong ke Sauta ang tam sana ang kamrok si kai malia hairok sauta. je norong ke sakaglia da pro kota mo kuno try ro khle da sakagnani. Pagi no ko so kam kai mani ni rang ma khanya haji nang khai sing yang bara horan ta kita me chen saka. Nga pur bo sau. Dara ana just ke panche hai khaji sakang na try khaji gang hairok sauta thune le hairok sauta. Just ke mo bai saka bin song gai. Norong ke tam saka pro. Saka wan su mai ke tung no ko do hai no khai hai da khai ma saka ke bo khai ma sida hai bo wan su ko do. Ginong berinyo kuno kok ta sangnya ke sa berinyo terini thani. Lai tam. Sungka borok no wala kine borok buku no wala kine borok kol khai yo je pro wala yo apu sim kol khai borok sungna. Ne sungka ta. Sabo norong ni motin ka berinyo kuno alka sala hanza maro to tong ni mananyo kari abe to tong. Amale sai dia to tong abo sung ya bong puno abo ngko jaga. Abri ke sa chong ka bo WhatsApp ro thingya mane nini mananyo ka ba ya. WhatsApp thingya. No. Ke Insta Facebook simino. Ani je wan thang kata borong mane abri ni thani je kono sala rok alka kubi mane hamza marok bising tija soloi tong abon bagai jari sirok tile haita. Dishike kukui kita dalam sama hingga hamza ma bising tham bokwa masuk ge masuk bo bui hai klik pala hai ro namu seta. Bina kuno ko nam bokwa ge bina hamza ma bising se hai ngu. Bising ngata bo. Ke tabuk norong bus kang rong ni bagai tam ro wan sokina ka. Mana ke nini ke jo tabuk khali he dida. Tabuk abri no to norong kubi kok bo sung pa no abri kuno kok se sale ya heda. Toma sama to borok mela sundoi. Aun baganya kam hamerok tamrok wan soka hecenor tau tamrok. Mana omono osogora mata kinai na kenor teboda mana ke police complaint rok ndi tamne region ni thikya abe rok. Da ko da hiji sema je abo bini khani tam purup to tang phulo khaye ne sawa prusi khana thae sema jile. Jodi sedrong obrini thani sayang ka norong darak khana thanai na. Amo ke wansun tongo kok to kubi mana ni nangan lekang ni ke tabu nini dara henjanai bobo da patar hasto samokai nini manai bebaksa bobo khayo ngake kuninyo ngake nini dara ni thani proof tongo ni sagatana nini dara to sawan video rok tongo tang to re ko tino tongo ama he samata kana di poena no ko haken chauta geni ni manani mobile log da man kan chabrong Awalnya ang suge tamo khajingo khanama ke thana o se khane ni na raksa kon so. A daga kuno phone rok ni mane kuno mana ke kuno proof rok tong haita phone rok. A phone no man khana man ni no ko khana dara kai ang bu khana o bindo lo sauta ko borok bi bu se wala yo ama hai ni bagi che thuyo rok ni bindo lok sauta. Jodi tabuk nini manai thimani region khake tabuk berni tui thikya ke a berje kono nini manani bagai saya ba je kono khakya ke tabuk norong je kono purub ma kata ke norong a je borok no karak da mazar nai na ke halne da phyogi ro nai ni wan suktong buptei yapri rok sene ni wan suktong haite go mai or da pale sene na ke tebo purub ro ma ke tebo karak mazar dari no haita ni manani bagai tebo thanai inko Tawni ya ko to masa asuk bono asuk bukhari hanso kamane aba hanya ta he diba mung to bin bagi no trimble moto ke norong tebo nini ke ni bagai karak mazara nanya chana purub man ke jodi purub man kan ke thana ja do akon ke